Lechuzas, aves rapaces nocturnas, habitantes de la noche, etiquetadas brujas, auténticas bellezas que bajo la luz de la luna salen a cazar. ¿Sabías que no hacen ruido al volar? Las lechuzas se alimentan de roedores que tienen muy buen oído. Por lo general, el batir de las alas genera ruido por la fricción que se ejerce contra el aire. Muchas aves rapaces son veloces en vuelo por lo mismo. No es el caso de las lechuzas. Vuelan relativamente lento para ser aves rapaces, no pesan mucho, tienen alas muy anchas y son extremadamente sigilosas. Pero, ¿por qué? Una pluma está compuesta por varias partes. El eje central, denominado raquis, es lo que le da forma a la pluma. En ambos lados tenemos a las barbas, las cuales a su vez tienen válvulas. Las primeras plumas primarias de las alas de la lechuza presentan unas barbas dirigidas hacia arriba en conjunto con unas válvulas dirigidas en forma de gancho en la parte anterior. Estas estructuras en conjunto forman una especie de cresta dentada en el borde de ataque del ala, donde además la superficie superior del ala es aterciopelada, donde las válvulas finas y largas de esta generan una especie de borde de salida del ala similar a los pelos de un pincel. Gracias a estas estructuras podemos decir que las alas de lechuzas y búhos no llegan a cortar el aire, sino que más bien lo peinan. La textura aterciopelada favorece que el aire recorra la superficie de las alas con mayor suavidad y tenga una mejor salida. De este modo, también reducen el sonido causado por el rozamiento de las alas contra el aire. Esto es súper interesante. ¿Quién hubiera imaginado que las lechuzas tendrían adaptaciones tan curiosas y particulares? ¿Qué otras funciones tendrán las plumas de las lechuzas? Si sabes alguna, déjala en los comentarios. Recuerda respetar la flora, fauna y funga. Que tengas un excelente día. Nos vemos.